Bonheur, mon ami. Coucou, Bonheur. Avec qui joues-tu à crève-cœur? Coucou, Bonheur. Je te croyais présent à toute heure. Coucou, Bonheur. As-tu vu que je suis toujours ta sœur? Est-il nouveau de jouer à cache-cache avec celle qui n'aime pas que tu te caches? Ne te fais pas trop taquin. Tu vas risquer de provoquer trop de chagrin. Bien sûr, tu dois te partager entre tous ceux qui ont choisi de t'adopter. Alors, j'attends de te voir revenir, pour meubler tout mon avenir. Ciel. Ciel dégagé, tu es mon toit, lorsqu'en mon cœur l'amour est roi. Ciel nuageux, tu es mon toit, lorsque dans mes yeux filtre le désarroi. Ciel orageux, tu es mon toit, lorsque tout en moi n'a plus d'émoi. Ciel étoilé, tu es mon toit, lorsqu'en dormant je fais ma loi. Ciel en pleurs, tu es mon toit, quand dans ma vie il n'y a plus toi. Cœur envolé. Mon cœur, tel une douce colombe, trop longtemps enserrée dans sa cage, n'a pu résister à se transformer en bombe et faire éclater sans retenue sa rage. Il s'est évadé en criant son espoir, et s'enroulant dans ses voiles d'air pur, il a traversé cette atmosphère noire qui le retenait en sinistre capture. Enfin, après sa course folle, il s'est apaisé et réfugié dans ce paradis qu'il recherchait depuis son envol, et maintenant il a trouvé une autre vie. Et moi, resté sur cette terre, j'ai vu et senti s'échapper mon cœur, qui m'abandonne ici, solitaire, et en triste compagnie de mes peurs. Mais peut-on rester ainsi longtemps, à contempler d'en bas ce qui se passe là-haut, où s'est envolé notre cœur d'enfant, que nous aimerions rejoindre bientôt? Douce et silencieuse grand-maman. Ce poème avait été écrit pour ma grand-mère il y a bien longtemps. Assise sagement sur mon coussin, aux pieds de grand-maman, j'admire avec délice ses doigts agiles et fins qui crochettent. Elle lui murmure doucement quelques bribes de chant qu'elle écoute avec tant d'amour et de joie discrète. Je pourrais rester là sans me lasser, pendant des heures, en la regardant et scrutant son regard presque transparent. Notre communion peut sembler un parfait bonheur, mais hélas, elle n'a plus la parole pour partager nos élans. La douceur de ses bras et la chaleur de son regard me font parfois oublier qu'entre nous ne passeront plus les mots d'amour et les chansons partagées au square qui ont ravi mon enfance et ponctué ce passé révolu. Chère grand-maman, je jouis toujours de ta présence et je sens qu'entre nous coule toujours la source d'amour qui jamais ne pourra se tarir en ta douce présence. Je ressens toute ton affection et la garderai toujours. Douceur matinale. Ce matin, je perçois du bonheur dès le réveil. Tous les soucis semblent s'être envolés pendant mon sommeil. Et la lumière délicate qui transperce à travers les volets m'incite joyeusement à quitter mon lit douillet. J'entends avec plaisir de gais gazouillis de tous ces oiseaux voletant dans les taillis, et à peine ai-je entrouvert la fenêtre que l'odeur de toutes ces fleurs du jardin me pénètre. Plus loin, au fond de la vallée encore dans la brume, on entend les clarines des troupeaux qui transhument. La nature s'éveille tout en douceur et en reflet, et les rayons du soleil glissent sur le toit des chalets. Ce spectacle et cette sensation sont un cadeau de valeur que chacun devrait trouver et sentir dans son cœur. Et est-il vraiment nécessaire de vivre ces instants? Ne peut-on les ressentir en les imaginant intensément?
enfance saccagée. Au fond de la cour, il est parti se cacher, l'enfant doux et silencieux que l'on a écorché. Pourquoi, sur cet être tout innocent, a-t-on mis un tel acharnement? Il n'ose ni se plaindre, ni même gémir. Il pense qu'il n'a que le droit de souffrir. Sa petite frimousse au beau trait fin se cache peureusement entre ses mains. Comment pouvoir comprendre le martyre de ce petit homme qui ne sait plus sourire? Pourra-t-il faire confiance au lendemain qui lui paraissait uniquement fait de chagrin? Qui remarquera au fond de cette cour l'enfant qui a tant besoin d'amour? Montagne chérie. Montagne, arrondie et boisée, montagne, aride et dénudée, montagne verdoyante et accueillante, montagne élevée et toujours enneigée. Jamais je ne me lasserai de ces paysages qui ravissent chaque instant mon regard et que je ne remplacerai par aucun rivage, de mer, d'océan ou d'autres beaux parages. Les sommets rejoignent le ciel, où ils semblent s'embrasser dans une ambiance de lune de miel que rien ne pourrait arrêter. Mais comment essayer d'expliquer, ou plus et encore de faire partager, ces sentiments nés de la chance de côtoyer ces montagnes depuis l'enfance? Rêve en nuages. Scrutant la forme de ces nuages, comment ne pas croire y trouver l'expression de nos désirs fous dans une image fugace? Mais quand le moindre souffle vient perturber cet imaginaire et fait disparaître le reflet de nos rêves, il n'est pas impossible d'en créer un nouveau. Telle est la vie, tout va, tout vient, tout repart, et chaque instant réserve des surprises, et rien n'est jamais figé. Un beau jour pour une nouvelle vie. À tout petit pas, au bras de son papa, elle entre dans l'église, la douce promise. Toute de blanc vêtue et le visage très ému, elle rejoint son fiancé à l'autel près de la baie. Les parents et les amis, pour la circonstance réunis, accueillent les futurs mariés par des prières chantées. Du bonheur, ils en ont plein le cœur, et au moment de se dire oui, ils affichent une mine réjouie. La cérémonie a pris fin, et les époux qui ne font qu'un explosent de joie et de fierté sous une pluie de riz lancés. Suivent les vœux et félicitations. Pour ne pas manquer à la tradition, la belle mariée lance son bouquet vers l'ami qui se mariera peu après. Ces deux amoureux commencent une vie à deux et voguent à leur tour vers une vie remplie d'amour. Voyage pour nulle part et sans escale. Essayant de me faire la plus légère possible, pour ne plus peser sur quiconque, je me suis réfugiée sur les ailes d'un beau papillon, qui a pris son envol surpris par son nouveau passager et qui ne s'est plus jamais arrêté. Nous avons vogué d'un nuage à l'autre, des stratus annonçant la neige ou la pluie, au cumulus, si difficile à transpercer, en passant par les nimbus précédant l'orage. Nous avons voyagé dans une éternité. Puis, contournant quelques étranges planètes, ma curieuse monture s'est volatilisée, m'abandonnant sur les plages immenses d'un univers qu'aucun ne soupçonne, mais où je pense que chacun arrivera à son tour. L'immensité est si proche et si loin.